Gago. Talo ka na. Gago, happy yarn la. Si Janela. Si Kyla happy eh. Papagurin nyo lang si Kuya Dre. Si Kyla lang ang panggulo. Shhh. Ayan, tinamaan si Kuya Adam. Ano, manonood ka lang. Be. Siyempre, si Adam lang yung maglalaro dyan eh. Dito ka, be. Dito ka lang. Ako dyan. Palo mo lahat dyan, nak. Kay ate.